الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فمرحبا يا طالب العلم في قناة مبادئ اللغة. Bienvenue à tous sur notre chaîne Mabadi'ul Lugha. Nous entamons aujourd'hui le tome 4 des livres de Médine. Muraja'atun, révision. Al-i'rabu wal-bina, le variable et l'invariable. درست فيما سبق أن الكلمة في اللغة العربية ثلاثة أنواع. اسم كزيد وكتاب وأنا، فعل ككتب ويكتب اكتب، وحرف كفي وقد وإن. وتعلم أن الكلمة قسمان اثنان، إما أن تكون مبنية وإما أن تكون معربة. المبني هو الذي لا يتغير آخره بسبب العامل، والمبني أنواع: مبني على السكون، مبني على الفتح، مبني على الكسر، مبني على الضم. Comme tu l'as étudié auparavant, les mots dans la langue arabe sont toujours de deux types. Mabniyun, invariable, wa mu'rabun, variable. Le mabni, c'est celui qui ne change jamais de terminaison. Il est de plusieurs types: mabni ala sukun, wa ala al-fathi, wa ala al-kasri, wa ala al-dammi. C'est-à-dire que sa terminaison sera toujours soit un sukun, soit une fatha, soit une kasra, soit une damma. Al-mabniyatu min al-asma'i. أسماء الإشارة، الأسماء الموصولة، الضمائر، أسماء الاستفهام، أسماء الشرط، بعض الظروف، الأعداد المركبة. المبنيات من الأفعال: الفعل الماضي كله مبني، وفعل الأمر كذلك كله مبني، والفعل المضارع الذي اتصل به نون التوكيد أو نون النسوة مبني. وباختصار نقول الفعل كله مبني إلا المضارع الذي لم يتصل به نون التوكيد أو نون النسوة. المبنيات من الحروف: الحروف كلها مبنية. الإعراب: المعرب هو الذي يتغير آخره بسبب العامل. Comme tu l'as étudié, al-mu'rab, c'est le nom qui change de terminaison en fonction de l'agent qui va agir sur celui-ci. Al-i'rabu arba'atu aqsamin: ar-raf'u wal-nasbu wal-jarru wal-jazmu. Ar-raf'u yashtariku fihi al-fi'lu wal-ismu. والنصب كذلك يشترك فيه الفعل والاسم. الجر يختص به الاسم، والجزم كذلك يختص به الفعل. علامات الإعراب الأصلية: درست أن للإعراب علامات، وهذه العلامات إما أصلية وإما فرعية. وعلامات الإعراب الأصلية هي الضمة في الرفع، والفتحة في النصب، والكسرة في الجر، والسكون في الجزم. Comme tu l'as étudié précédemment, al-i'rab a toujours des signes distinctifs. Il s'agit des harakat à la fin des noms. Ces signes distinctifs sont de deux types: des signes distinctifs de base, primaires, et des signes distinctifs secondaires. Les signes distinctifs primaires, comme tu le sais, sont la damma fi al-raf, la fatha fi al-nazm, la kasra fi al-jar et le sukun fi al-jazm. مثال: زيد لم يضرب ياسرا في المسجد. زيد مرفوع وعلامة الرفع الضمة. يضرب فعل مجزوم وعلامة جزمه السكون. ياسرا منصوب
وعلامة نصبه الفتحة. المسجد مجرور وعلامة جره الكسرة. علامة الإعراب الفرعية. في الرفع الألف والواو وثبوت النون. وفي النصب الألف والياء والكسرة وحذف النون. وفي الجر الياء والفتحة. وفي الجزم حذف النون وحذف حرف العلة. Donc voici tous les signes distinctifs de l'Irab secondaire que tu as pu étudier auparavant. علامات الرفع الفرعية. الواو تكون علامة للرفع في جمع المذكر السالم. جاء المسلمون، الواو هنا. وفي الأسماء الخمسة جاء أبوك. والألف تكون علامة للرفع في المثنى. جاء طالبان. وثبوت النون يكون علامة للرفع في الأفعال الخمسة. المسلمون يكتبون، ثبوت النون هنا. علامات النصب الفرعية. تكون الألف علامة للنصب في الأسماء الخمسة. ضربت أخاك، الألف هنا. والياء تكون علامة للنصب في المثنى. رأيت طالبين، الياء هنا. وكذلك في جمع المذكر السالم. رأيت مسلمين، الياء هنا. والكسرة تكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. رأيت مسلمات. وحذف النون يكون علامة للنصب في الأفعال الخمسة. يريد المسلمون أن يصلوا، حذف النون هنا. علامات الجر الفرعية. الياء تكون علامة للجر في المثنى. رأيت طالبين. وفي جمع المذكر السالم رأيت مسلمين. وفي الأسماء الخمسة سلمت على أبيك. والفتحة تكون علامة للجر في الممنوع من الصرف. مثاله سلمت على زينب وأحمد في مكة. علامات الجزم الفرعية. حذف النون يكون علامة للجزم في الأفعال الخمسة. المسلمون لم يشركوا، حذفت النون هنا. وحذف حرف العلة يكون علامة للجزم في الفعل المعتل الآخر. زيد لم يجري، حذفت هنا الياء. Donc voici tous les signes distinctifs de l'Irab secondaire. Hormis tous les noms cités précédemment, tu sais que l'Irab sera toujours de base. الخلاصة. En résumé, الأسماء التي إعرابها فرعية هي المثنى، جمع المذكر السالم، جمع المؤنث السالم، الأسماء الخمسة والممنوع من الصرف. Donc voici tous les noms qui possèdent un i'rab secondaire, un i'rab particulier. الأفعال التي إعرابها فرعية. الأفعال الخمسة والفعل المعتل الآخر. وما سوى ذلك فإعرابه أصلي وعلامة إعرابه أصلية. ودرست أن الإعراب باعتبار ظهوره ثلاثة أقسام: ظاهر ومقدر ومحلي. Également, tu étudies dans le livre 3 que l'Irab du point de vue de sa visibilité dans la phrase est de trois types. Zahirun, apparent, tel que Zaydun yaktubu. Ici, son signe distinctif est visible. Muqaddarun, tel que Moussa wa yas'a. Ici, le signe distinctif de l'Irab est sous-entendu. Ou mahalliyun, tel que Hada wa nahnu. Mahalliyun, c'est-à-dire l'emplacement de l'Irab. الإعراب المقدر
الإعراب المقدر هو الذي لا تظهر علامة الإعراب لسبب. الإعراب المقدر, comme nous l'avons étudié, est l'I'rab dont le signe distinctif ne peut apparaître. Il ne peut apparaître pour deux raisons. La première, à cause d'une lettre défectueuse, qui est le alif ou le ya ou le waw. La deuxième, quand le nom sera annexé à ya al-mutakallim. En effet, ya al-mutakallim est toujours précédé d'une kasra pour faciliter la prononciation du ya à la fin du nom. Donc dans ce cas, la harakat de l'I'rab sera sous-entendue. أسباب تقدير الإعراب حروف العلة أو إضافة الاسم إلى ياء المتكلم. مثاله: جاء القاضي. القاضي فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة. الإعراب مقدر. جاء موسى. موسى فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة. الإعراب مقدر. جاء صديقي. صديقي فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة والياء ضمير مضاف إليه. الإعراب مقدر. Donc, comme tu le constates dans ces trois cas, la harakat, le signe distinctif de l'I'rab, ne peut apparaître en raison de la dernière lettre du mot qui empêche la prononciation de celle-ci. الإعراب المحلي هو إعراب الكلمة من حيث موقعها وعملها في الجملة لا من حيث علامتها وهذا الإعراب يختص بالمبنيات والجمل. الإعراب المحلي, c'est le fait de donner l'I'rab du point de vue du rôle et de l'emplacement du mot dans la phrase. Ce type d'I'rab ne prend pas en compte la terminaison du mot. Pourquoi? Car c'est un I'rab qui est propre aux mots qui sont mabni, invariables, ou alors aux phrases. مثاله جاء هذا. هذا اسم إشارة مبني على السكون في محل الرفع فاعل. الإعراب محلي. الطلاب جاءوا. الواو هنا ضمير متصل مبني على السكون في محل الرفع فاعل. الإعراب محلي. ضربنا زيد. نا هنا ضمير متصل مبني على السكون في محل النصب مفعول به. الإعراب محلي. Tu constates ici que nous faisons l'I'rab de ces noms du point de vue de leur rôle et de leur emplacement dans la phrase. Étant donné que ces noms sont mabni, ils ne changent pas de terminaison selon leur rôle et selon leur emplacement dans la phrase. Donc, nous devons faire l'I'rab de ceci d'un point de vue local. Nous disons al-i'rab ou mahalli, afin d'exprimer le rôle réel de ce nom. Al-asma'u al-khamsatu, les 5 noms. Les 5 noms est la dernière leçon de al-i'rabu al-farri. Al-asma'u al-khamsatu hiya abun, akhun, hamun, ذو وفو. علامات إعراب هذه الأسماء هي الواو رفعا والألف نصبا والياء جرا. Donc le signe distinctif de ces noms est le waw في الرفع والألف في النصب والياء في الجر. شروط هذه الأسماء. لهذه الأسماء شروط لتكون علاماتها فرية. وهذه الشروط قسمان: شروط عامة يعني في جميع هذه الأسماء، وشروط خاصة يعني تختص بذو وفو. الشروط العامة هي أن يكون الاسم مفردا، أن يكون الاسم مضافا إلى غير ياء المتكلم، أن يكون الاسم مكبرا غير مصغر. والشروط الخاصة أن يكون ذو بمعنى صاحب، وأن يكون فو بغير ميم فم. Pour que l'I'rab de ces noms soit secondaire, il faut que des conditions soient réunies. Ces conditions sont de deux types.
des conditions générales, c'est-à-dire qui s'appliquent pour tous ces noms, et des conditions particulières qui sont propres à seulement deux noms, qui sont fou wa dhu. Les conditions générales, soit que le nom soit au singulier. Si le nom est au pluriel ou muthanna, l'irab sera alors de base. Deuxième condition, que ces noms soient annexés vers un nom autre que ya al-mutakallim. Si le nom annexé est ya al-mutakallim, alors ces noms auront un i'rab de base. Troisième condition, que ces noms soient mukabbar, c'est-à-dire qu'ils aient leur forme normale, et qu'ils ne soient pas musarrar, c'est-à-dire qu'ils aient la forme au tasghir, c'est-à-dire à la wazni fu'ail ou fu'ayril. Quant aux conditions particulières, il faut que dhu ait le sens de sahib, et que fou soit sans le mime. Une fois toutes ces conditions réunies, alors l'irab de ces noms sera secondaire. Mithaluhu, abun, fi al-rafi, abouk, bil waw, fi al-nasbi, abak, bil alifi, wa fi al-jarri, abik, bil ya. Akhun, akhouk, fi al-nasb, akhak, fi al-jarri, akhik. Hamun, fi al-raf, hamouk, fi al-nasbi, hamak, fi al-jarri, hamik. Fou, fouka, faka, fika. ذو ذو مال ذا مال ذي مال. تقول جاء أبوك أبو فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو. ضربت أخاك أخا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف. سلمت على أخيك أخي اسم مجرور وعلامة جره الياء. إعراب هذه الأسماء إذا لم تتوفر الشروط. L'irab de ces noms quand les conditions ne sont pas réunies. إذا لم تكن شروط إعراب هذه الأسماء بالحروف موجودة أعربت بعلامات الإعراب الأصلية إلا ذو. Quand les conditions de ces noms pour que l'irab soit secondaire ne seront pas réunies, alors nous ferons l'irab de ces noms de la même manière que tous les noms. C'est-à-dire que leur irab sera de base, excepté dhu, qui est un nom particulier que nous étudierons par la suite. مثاله آباؤك في الفصل. آباؤك مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة. إخوتك في الفصل. إخوتك مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة. أخي في الفصل. أبي في الفصل. أخي زيد في الفصل. أبي زيد في الفصل. فم زيد كبير. زيد ذو يكتب. رأيت زيدا ذو يكتب. سلمت على زيد ذو يكتب. Dans tous ces exemples, les conditions des 5 noms ne sont pas réunies. Donc, l'irab est toujours de base. Excepté dhu, comme je vous l'ai dit, qui est un nom particulier que nous étudierons par la suite. Et voici la leçon d'aujourd'hui qui s'achève. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.